Halo teman-teman semua. Hari ini aku mau makan Indomie seblak jeletot. Wow. Nah, ini di sini aku udah bikin mie-nya. Tuh. Aku ada pakai cireng juga, ada cabai rawitnya. Menggugah selera. Aku tuangin dulu ya bumbunya. Wow, ada wow. Kita aduk-aduk dulu. Enak banget. Oh iya, sebelum makan.